Oke teman-teman, kembali lagi di channel Merpatiku ya. Nah, sekarang saya lagi di rumah Ali. Halo bro, sehat? Sehat. Ini kawan lama saya, dulu sering main bareng di lapak ya bro. Kita sering main bareng di lapak. Ini kebetulan banget saya tadi lewat depan rumahnya terus mampir. Terus saya lihat koleksi merpatinya Mas Ali itu. Nah, Ali, jangan Mas ya. Kita seumuran jadi panggilnya Ali aja. Ini koleksi merpatinya Ali itu masih banyak banget ya. Teman-teman ntar ya, saya tunjukin satu-satu. Ini ada yang giring juga ya. Tuh. Bro, kamu sekarang punya berapa pasang, Bro? Kurang lebih 7 pasang. Kurang lebih 7 pasang. Nih saya punya sedikit cerita, Bro ya. Kalau kamu pernah nonton video saya yang saya nangkep bandangan itu ya, yang waktu lalu 2 minggu atau berapa minggu, udah berapa minggu ya bro? Sekitar 2 minggu. 2 minggu ya? Pernah hilang? Pernah hilang. Ini ternyata merpati barunya Ali itu pernah nyasar ke rumah saya. Ini sempat saya videoin, saya upload juga di YouTube ya. Cuman merpatinya itu gagal saya tangkep karena merpatinya terbang terus pulang berarti. Pulang. Ini kondisinya kemarin pas hilang itu lagi dilatih di mana? Di lapak. Di lapak ya. Matris mata Jawa. Ini yang giring berapa? Sekitar 2. 2 pasang. Iya. 2 atau 3 lah. Yang lain Yang lain lagi betelur. betelur, lagi anggrem. Iya. Wah. Masih aktif di lapak nggak Pak? Masih dong. Masih aktif. Tapi udah jarang. Agak jarang ya. Soalnya hujan sih. Soalnya hujan temen-temen tuh ya. Di sini lagi udah musim hujan jadi jarang main ke lapak tuh. Ini yang giring aja nggak dibawa ke lapak tuh ya. Ini koleksinya kita lihat ya bro. Tuh blorok, tuh betinanya gambir compreng, jantannya blorok hitam. Nah, kalau bloroknya coklat itu namanya blorok madu. Kalau ini blorok hitam teman-teman. Ini lihat kandangnya ya. Kandangnya banyak tuh. 1, 2, 3, 4, 5. Terus sebelah sana 1, 2, 3, 4, 9 kandang ya bro. Ada yang lagi anggrem. Ini blorok betina atau jantan bro? Itu si betinanya itu. Nanti betinanya. Jantannya apa warnanya? Jantannya hitam. Jantannya warnanya hitam teman-teman ya. Berapa pasang yang anggrem? 3. Yang anggrem itu ada 3 pasang. 3 pasang. Tuh dalam tritis sama hitam ya. Terus kita lihat tuh. Ini ada lagi hitam. Tuh. Itu dudan. Oh, cowokan itu ya. Cowokan gak ada pasangannya. Jomblo kayak kamu ya? Jomblo. Oke. Kenapa belum dikasih pasangan, Pak? Belum dapet, mintanya yang aneh-aneh. Oh, mintanya yang aneh-aneh. Nah, kalau ini? Ini masih muda. Oh, peyikan. Iya, piikan. Saya pengen kamu tangkep satu, Bro. Kamu tangkep yang itu ya. Saya mau tunjukin ke temen-temen. Blebok, pelontang sapi ya. Tapi nggak ada pelontangnya, Pak. Pelontangnya cuma di leher. Hei. Bisa tangkap nggak Pak? Oke. Tuh. Nah, tuh teman-teman ya, lihat. Saya mau liatin ke teman-teman. Itu kalau kepalanya ada putih-putihnya itu lebih cakep lagi ya pelontangnya ya. Warnanya bleboknya blebok susu coklat banget ya Pak ya. Udah dibawa ke lapak Pak? Belum, ini belum dikasih jodoh. Belum dikasih jodoh. Belum. Usia lar tinggal 1 Pak. Rampas. Ini. Oh, pol rampas. Iya, baru mau rampas. Coba liatin bulunya Pak ke teman-teman saya, siapa tahu pengen lihat tuh. Teman-teman lihat bulunya ya. Jadi ini belum tahu terbangnya ya? Belum tahu terbangnya kayak gimana, terus setutnya kayak gimana ya. Ini masih bahan ya. Ini buat dimainkan di lapak kolong meja teman-teman ya. Karena Ali sendiri dulu sering main lapak bareng saya, kolong meja ya. Karena saya udah lama vakum, ini saya main ke rumahnya terus lihat-lihat koleksi merpatinya yang dia pelihara sekarang. Karena jarang-jarang dia masih suka ke lapak ya. Ini matanya sendiri, coba lihat, bro. Nah, ini fokus. Cilo mas ya. Iya. Cilo mas nih, jernih matanya. Tuh. Terus bagian ekornya tuh cakep tuh.
Ini berarti belum ada pasangannya ya. Belum. Ali sendiri itu nggak jualan merpati ya. Jadi teman-teman jangan nanya, Bang minta nomornya HP-nya Ali atau Mas Ali, jangan. Ini Mas Ali nggak jualan merpati ya. Jadi teman-teman, ini saya cuma vlog main-main aja ke rumahnya Ali. Nah, coba lihat bro yang gambir bro. Kita lihat gambir. Kalau gambir ini udah kerja atau belum? Ini udah setengah star. Setengah star, berarti sekitar berapa? 500 meter? Ya sekitar 500 atau 700 meteran. 500 atau 700 meter. Terus kita lihat bulunya bro. Nah kondisinya ini sama kayak tadi. baru pol rampas teman-teman ya. Kita lihat bulunya tuh. Ini gambir ya, gambir coklat teman-teman. Kita review gambir dulu ya buat teman-teman. Nah ini bentuk kepalanya kecil kayak cewean ya, kayak betina teman-teman tuh. Tapi cakep juga dari bentuk paruhnya. Unyu. Ini bentar, ini lagi kondisi giring jadi ya. Ini bentuk paruhnya juga seimbang sama bentuk kepalanya, nggak panjang banget, kecil tapi ramping ya. Ini karena kondisinya lagi giring jadi dipegang agak berontak. Tuh teman-teman lihat bulunya ya. Ini kondisinya pol rampas. Jadi bulu peyiknya udah habis. Lagi rajin-rajinnya. Ini lagi cos-cosnya buat dilatih di lapak ya. Nah ini udah kelihatan kerjanya tuh belum Pak? Belum. Soalnya belum ada fisiknya. Oh belum ada fisiknya. Baru mau bikin fisik dia. Iya. Betinanya Pak. Ini betinanya yang tadi. Ini buat teman-teman yang belum tahu ya. Kalau kayak gini namanya cilo air ya. Mawar atau enggak itu kalau ada merah-merahnya? Ya biasanya lebih ke mawar ini. Ke mawar ya. Iya. Cilo air teman-teman. Kalau di sini biasanya disebut cilo banyu mawar. Ya, itu matanya agak putih-putih. Nah, bintik merah. ada bintik merah-merahnya ya. Tuh teman-teman perhatikan baik-baik. Nah, cilo air mawar itu kalau jantan ya. Biasanya kalau jantan itu kelemahannya biasanya di terik ya Pak. Iya, terik matahari. Terik matahari misalkan jam-jam siang ya, jam 11 atau jam 11 atau 12 ya. Biasanya itu lemah banget. Kurang peka ke betina, misalkan jantan teman-teman. Itu sedikit informasi ya, sepengalaman saya. Tuh, ini kondisinya lagi giring. Tuh, cakep banget nih. Tapi belum keket banget ya Pak ya? Belum. Masih bekur giringnya ya. Baru 2 kali giring dia. Baru 2 kali cabut telur berarti ya. Kita lihat bloroknya. Nggak giring Pak. Ini matanya cilomas merah banget ya. Iya, cakep. Cilomas merah. Tuh. Wah, ngeri banget kan matanya. Lah kalau ini dibawa ke lapak atau rumahan Pak? Buat trainer di lapak. Kalau di lapak buat trainer. Buat trainer ya. Itu teman-teman, karena kelebihan dari merpati blorok kan tinggian ya Pak ya. Tuh, liatin bulunya Pak. Tuh teman-teman. Ini udah dewasa ya. Udah dewasa teman-teman. Udah hampir 3 kali rampas ya. Buat teman-teman yang belum tahu rampas itu ganti bulu. 3 kali ya, dari 1 2 3 mentok, terus satu lagi kayak gitu terus. 3 kali mabung ya. Tuh. Bergantian bulu 3 kali. Itu juga kondisinya ada bulu-bulu baru ya Pak. Biasanya sekitar 4 atau 5, kurang 5 yang copot biasanya nyusulin mabung bulu-bulu kecil. Nah kalau yang udah setar mana Pak? Itu udah setar. Ini kayaknya udah pernah meloloh ya Pak ya? Udah pernah. Ini udah pernah meloloh teman-teman. Karena terus di bagian pinggiran paruh ini ya agak ada bentolan kayak gitu. Ini udah berapa kali Pak? Udah sekitar 3 kali. 3 kali meloloh. Anakannya jadi atau udah dijual? Oh dijual. Lihat bulunya Pak. Ini lagi ganti juga itu ya. Ya. Ini lagi ganti bulu baru teman-teman. Tuh. Ini kurang lebih udah rampas berapa kali? 2 atau 3? Atau bahkan lebih? Lebih. Kurang tahu ini. Udah dewasa banget. Oh, udah dewasa banget teman-teman. Matanya cilo emas ya, merah.
Duh, tajam banget matanya teman-teman. Nah, ini udah start. Kerjanya gimana Pak? Bagus? Lumayan lah buat hiburan. Lumayan buat hiburan teman-teman. Belum buat lomba. Belum buat lomba ya. Mana lagi Pak yang udah start? Kritis. Ini kondisinya lagi mabung. Mabung kepala ya Pak ya? Mabung kepala sama mabung ketiak. Mabung kepala sama mabung ketiak. Nah, ini buat teman-teman yang belum tahu, pergantian bulu itu biasanya kadang nggak bareng ya. Ada ketiak dulu kayak gini. Misalkan teman-teman punya merpati kondisinya lagi kayak gini, itu sebaiknya jangan di terbangin ya. Jangan. Istirahatin aja ya. Ini kondisi kepalanya lagi ganti bulu juga, lagi mabung wajah kepala. Tuh ya. Ini matanya cilomas. Sama ya. Terus itu bulu penjawatnya kayaknya lagi ganti, Pak. Ini ganti. Waduh. Ini kalau kayak gini teman-teman merpatinya jangan dimainkan ya. Jangan berani-berani mainkan merpati kondisi bulu penjawat atau bulu ujung itu lagi kondisi seperti itu. Itu akan menyakiti merpati sendiri ya Pak ya. Sakit banget, terus resikonya juga pecah. Sebaiknya istirahatin. Tuh. Biasanya bareng sama ketiak kalau pas rampas di sini. Ini. Biasanya bareng sama ketiak. Ikut lomba belum? Ini udah pernah ikut lomba tapi nggak jadi juara. Gak apa-apa. Berarti belum hoki bro. Belum hoki ya. Belum hoki. Tapi susah di. Oh kalau itu gambir compreng ya, susah ditangkap ya. Oh ini masih bahan. Enggak, itu udah setar. Oh udah. Sering ikut lomba. Oh udah setar. Tapi kemarin mati. Betinanya. Iya. Betinanya mati teman-teman kalau yang itu ya. Terus agak susah ditangkap, jadi saya nggak tunjukin. Saya mau tunjukin ini kok ada. Itu yang rusak tuh. Ada merpati Megan. Merpati Megan. Kok bulunya ke bawah, itu kenapa Pak? Bulunya sender yang Megan itu Megan Cilo Air. Nih bulunya sender teman-teman. Oh kok bulunya rusak kayak gitu ya? Ini gara-gara sering jeblos. Oh ini Mungkin ada pendarahan mungkin di dalam atau rusak di dalam, sak di dalam gitu apa. seperti itu. Jadi bulu penjawat yang terakhir ini nggak mau tumbuh dia. Oh nggak mau tumbuh Pak? Dia nggak mau tumbuh. Nggak tahu itu kenapa itu. Ini bulu penjawat yang terakhir nggak mau tumbuh. Yang tiga ini nggak mau tumbuh ini. Oh yang tiga berarti sekitar nomor 7, 8, apa 7? Dari 10 Berarti 10, 9, 8, 7. Udah lama banget ini. Ini udah sekitar ada 2 bulanan nih baru tumbuh segini nih. 2 bulan baru tumbuh segitu teman-teman. Nggak tahu kenapa ya. Karena dulu sering banget jeblos. Sering jeblos ke tanah. Jeblos patek teman-teman. Jadi nggak ke bantal ya. Iya. Jadi ke bawah bantal ya, ke tanah teman-teman. Mungkin terlalu kenceng ya, nggak kontrol meja tuh. Megan agak kelumut kayaknya. ya, Megan lumut teman-teman. Megan lumut Cilo air atau Cilo banyu mawar ya, karena agak merah-merahan. Ini kondisi burung rusak ya. Ya udah ya, saya udah lihat-lihat semua koleksi merpati Ali. Buat temen-temen jangan nanya Ali jualan merpati atau enggak, karena ini cuma saya main ke rumahnya, saya vlog-vlog lihat koleksi merpatinya Ali itu bro ya. Jadi kayak gitu aja. Ini sedikit informasi buat pengalaman teman-teman. Saya udah diizinkan main ke rumah Ali, terus lihat-lihat koleksi merpati Ali. Jadi terima kasih ya bro. Saya pamit ini. Kapan-kapan saya akan main lapak ya. Siap. Jadi kamu siap ya? Siap. Bantuin oke? Oke. Siap. Kita akan main merpati lapak lagi. Cuma teman-teman bantu subscribe sampai 100.000 subscriber ya. Saya semangat bikin videonya. Terus saya bisa bikin video di lapak ya bareng Ali. Terus bareng-bareng teman-teman saya lain yang dulu sering main di lapak. Oke. Terima kasih buat teman-teman yang udah pada nonton ya. Jangan lupa di like, oke, di subscribe juga channel Merpatiku. Sampai ketemu di video selanjutnya. Salam Merpatiku. See you.